kone ki pe gagne sa. Oh, kot ou, ouver laport la, rantre do. Pa twa sa. Kisannla to ti anvi trouve apar mwa? Be mo bolom, li pankor rantre depi taler la, to le krwar? Mo dir li, li vini. Li al aste legim pou mwa, koumsa mo gagn kwi manze. Fouf, li pankor vini, pa fasil sa. Pousin mal plime pankor rantre. Bizar sa. Be vini touzour, rantre. Vremem lakaz la paret vid, hein, kan Damad Babou pa la. Fouf, fatige mwa. Bolom, kouma to'nn tarde koumsa? Hi, boul fam, to ti kapav dir to'nn kontan to'nn trouv mwa, non? Ofet, mo'nn gagn kontravansion. Tre bien, tre bien. Wi. Ki tre bien la? To'nn gagn kontravansion? Wi, boul fam. Ofet, mo ti kot ronpwin Trianon laba. E boul fam, mo pe tourne mwa, be mo pa ti kone mo flash pa pe marse. Be sa kout la kan mo'nn tourne, flash pa marse. Lerla lapolis inn aret mwa. Mo ti dir li inn ariv la pou li sanz sa katsak Charlie la. Papa, ase la, hein? Wi, me pa fini, boul fam. E, mo get polisie la so figir. To le krwar mo rekonet li? Ah bon? Wi, to rapel, nou ti al to kouzinn so maryaz la, boul fam. Fek la la nou pa'nn ale, be sa misie avek ki li'nn marye la, e be li enn polisie, be limem mo'nn trouve laba, li vinn donn mwa tiket. Ah, fouf, enn sans alor. Dir enn sans li konn twa, li'nn les twa ale. Boul fam, non! Li'nn donn mwa kontravansion mem sa, ayo. Si mo ti kone zour so maryaz, mo pa ti pou donn li lanvlop. Li'nn donn twa kontravansion? Mo pou sonn mo kouzinn, mo pou dir li la. Be bolom, to osi, to pa ti kapav nek kit enn biye ar li? Eh, non, boul fam, sa non, boul fam. Apel sa koripsion, sa non, sa mwa non, mo pa kontan sa bann zafer la, to pa koz sa ankor mwa. Mo kapav gagn problem, li osi li kapav gagn problem. Pa bon sa, boul fam. Ayo, to ti zis ena pou to kit enn biye ar li, to pa ti pou gagn kontravansion. Eh, boul fam, non, mo kone ki mo pe fer mwa, boul fam. To kone ena ferme ladan, hein? Dir pran, to anvi bann la ramas mwa, ale. Ayo, bolom. Aster to va rod enn letan, al fer repar sa flash la pli vit ki kapav, apre pa bliye, al pey sa kontravansion la osi vit. Pa fasil sa. Move news inn fini. Anou al koz bon news aster. Be, ki bon news? Mo pe ouver enn snack. To pe ouver enn snack? Wi, mo pe ouver enn snack dan kwin semin la mem. To pe ouver enn snack? Me ki pou kwi ladan? Papa, kouma? Be avek mo ti kas pansion ki mo'nn ramase depi lontan, zordi mo pe kapav ouver enn snack. Ah, be li bon. Bien bon, hein? To gagn ti lokipasion, mwa, dan to vie laz la. Pa bliye al rezistre selman, hein? Wi, pou deklar ou snack. Apre ou al minisipalite pou gagn ou permi, bien inportan sa. Fer tou dan reg. Tousala, deki mo kapav, mo pe al regle sa. Me, eski mo kapav met ladres isi? Hein? Be wi, pa, to pa bizin demande sa. E non, boul fam. Li pena lakaz li, dir li met so ladres isi kot nou sa. Bolom. Be wi, pa, kifer to bizin demande? Fer koumadir to res isi mem, non? Ofet, mo met ladres la isi, parski toultan zot lakaz, zot. Si ena ninport ki zafer, zot kapav defann enn vie dimoun san defans. Wi. Boul fam, li pa san defans, li. Ale, mo ale mwa. Pa mem tou mo ti anvi dir zot la. Mo al bwar enn ti drink, mo al pik enn ti lotri. Ale, pa, si to bizin ninport ki zafer, to fer nou kone, hein, pran swin. Wi, bye. Ale, Soudjata, pousin mal plime, pa bliye pey sa latet la avan ou al pey kontravansion. Atansion, zot al donn ou enn lot lamann. E boul fam, tou sa tan mo konn to papa la, zame mo'nn konn li travay. Ki pran li dan so vie laz la? Eta bolom, pa koz koumsa. Si li anvi travay, les li, li'nn gagn kouraz aster la. Bien bon. Wi. Manz touzour la, hein, mo vini la. Non, Soudjata, vinn la enn kou vit. Nou fer enn bon ti lasante, mo ena enn bon news pou anons zot la. Ki bon news? Mo pe ouver mo deziem snack. Hein? Wi, deziem snack tou. Deza? Papa, to serye la, to pe ouver enn deziem snack? Mwa osi mo pa ti kone, mo'nn soke, me mo travay inn prospere vit. Si mo ti kone depi boner, mo fini koumans sa. Me bon, mieux vaut tard que jamais, nana. Felisitasion! Bien bon sa, papa! Wi, sa enn kou la mo pou kapav met enn fam de menaz netway toulede plas, e dan sak plas, mo pou met enn sef. To, bravo! Ayo, pa ti ler la. Alo? Wi? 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 Ayo, atann, atann, ena bann zorey anplis isi la. Hein? E boulfam, li pe ouver deziem snack tou. Wi! Mwa mo'nn gagn sok. Extra sa, hein? Non, me bien bon, li kone ki li pe fer. Non, boulfam, extra vit sa. Wi, vremem vit, non? Ki ek so kas panse li pe kapav fer tou sa? Hein? Be otan mwa mo aret travay aster la, mo atann kan mo gagn pansion la, mo koumanse, boulfam. Papa! Boulom, so ti kas ki li'nn ramase sak mwa sa. Les li, non? Wi, me boulfam, kas pansion pankor ogmante ki koumsa la. Papa, so travay pe extra marse aster, ki to krwar twa? Dimoun prefer al dan snack, to gagn pli bon manze a peti pri. To gagn sa bann gatchak la, yo. Wi, vremem. Lot fwa la, Marlène inn al manze laba, li'nn sonn mwa, li'nn dir mwa ti ranpli ek dimoun. Wi, ayla, mo deziem snack. Ebien bon, nana, nou tou nou bien kontan pou twa. Mwa non. E, pa met nou. Pa nou. Mersi, mersi. Zis sa la, mo pe gagn ti problem la. Mo pe tarde pou mo gagn mo permi, sinon depi lontan mo'nn fini log deziem la. Ah, me sa korek sa. Hein, Bolom, pa to kamarad mem ki okip sa laba? Damad Babou. Hein, mo kamarad. Sa mem, Zera, pa to kamarad lekol sa? Me ti li okip sa pou mo papa? E, boulfam, sa non. Sa non, sa pa bon. Pa koze mem bel pos laba ki mo kamarad ar li, savedir mo bizin servi sa pou mo lavantaz. Pa bon sa, apel sa koripsion. Il a raison. Toultan mo ena rezon. Ayo, to pou bizin enn zafer ar twa. Hein? Kiser ti ena bann kamarad? Mo ti panse bel bel kontak to ena twa. Non, boulfam, taler bann la menot mwa la. Non. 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 Damad Babou ena rezon. Les li pou korek li. Apre enn tigit letan, nou gete. Ah, wi, mo ti pe bliye la. Ena enn ti kado pou mama. Wi. Mem si so leker vilin, li merit gagn enn ti kado, hein. Mo'nn anbal enn tigit lamour prop ladan, fer enn manier li servi li. Sa enn ti kado pou mo ti zanfan prefere. Waw, mersi. Ay, taler mo gete. Pa fini, mo ena enn dernie kado pou zot tou. Damad Babou, wi, pran ouver. Mersi. Papa, kifer to bizin donn nou kado tou sa? Nou pa bon la? To pe fer depans anplis, to pa trouve? Ki li sa? Hein? You and your family are invited. Invited? Kot sa nou invite? Zot invite, tande bien, pou louvertir de mo restoran. Restoran? To pe ouver restoran? Mo'nn fini ouver de snack. Aster inn ariv ler pou ouver mo restoran. Waw! Hein? Restoran tou? Papa! Restoran tou? Kouma to fer sa? Wi, kouma? Non, be mo travay pe bien marse, non. Inn ariv ler pou mo ouver enn zafer inpe pli gran, kot mo fer catering tou sa aster la. E antie lafami kapav vinn selebre manze. Be, inn ouver restoran vit koumsa, boulfam. Hein? E tousala? Aster la, mo kapav anplway enn sofer pou mwa, li amenn mwa popom kot mo anvi. Damad Babou. Hein? Ou bizin mo anplway enn kwafer pou ou, si bizin fer kone, hein? Non, mersi. Dan plas ou pe vey mo seve, tchek ou moustas ou fer koriz sa de. Li boul fam, kouma li fer tousala li? Papa, kouma to fer sa rapid, rapid koumsa, twa? Mwa osi, mo pe pans sa mem la. Ki traka zot gagne? Mo ena boukou kamarad mwa ek mwa la vinn manze. Anplis, pa fini, zot bann gro klian, zot manze ek bwar boukou. Non, sa korek. Me eski to travay pou rantab? Tou zafer pran so letan, non? Nou les li grandi ek li fer so non, me demin zot vini, demin premie zour. Ale. Bolom, fakter, al sers let la enn kou. Mo dan twalet, boul fam. Si li pa'nn dormi dan twalet la, mo pa kone mwa. Fouf. Wi, bonzour. Bonzour madam, ena de let bizin signe pou pran. Ah bon, ki let sa, hein? Likak? Ayo, kiete sa? Kan pou lir mem ki pou kone sa, madam. Sirman enn linvitasion pou le 9 desam, zourne internasional antikoripsion, non? Eh, le 9 desam, zourne internasional antikoripsion, interesan. Sa mo bolom ki pou interese. Ar li sa bann zafer koripsion la, sa pa badine ar li sa, hein? Sirman mo papa inn gagn mem let. Me li bon, zot bann dimoun ki zot semin drwat. Mo bolom, li so sime direk drwat dan twalet li. Mo sign pou bann la, hein? Ale madam, mersi, bonn zourne. Ale, mersi ou mem, bonn zourne osi parey. Bye bye. Bolom, ena let pou twa la, Likak. Hein, Likak? Ey, waw, mo gete. Mersi. Ey, call for interview, boul fam, mo gagn interview Likak. Waw! Hein? Interview Likak? Waw! Wi, boul fam. Ey, mo krwar pou enn nouvo pos travay sirman. Wouhou! Hein, interview? Dakor, be mo papa inn gagn mem let. Fakter pe dir mwa, ena zourne internasional antikoripsion le 9 desam la. Samem zot pe fer interview pou anplway nouvo dimoun. Wi. Hein? Ey, to papa inn gagn let? Wi, be bizin mem zafer, non? Hein, wi. Ey, be kapav zot pou dir li okip manze sa zour la, parski sa zour la zot fer boukou konferans tousala, non? Be zot pou dir to papa okip catering, boul fam, gadjak tousala zot pou bizin, samem sa. Oh, mama! Wi, vremem. Ey, bolom, to sir samem sa? Wi, boul fam, samem sa. Dir to papa prepar li, prepar esantiyon manze tousala, so bann ti poule kroustiyan, begne krevet tousala. Wi, e mo bien kontan manz sa, mwa. Bann la pou gout sa, zot bien kontan, boul fam, wi. Dir li pran tou, met tou dan take away, amene. Wi, ale, right, mo pou dir li. Wi, apre pa bliye dir li koriz so moustas ek so sousi sa, pegn tousa. Bolom. Ayo, mo pe al prepar mo CV mwa. To CV? Mo curriculum vitae, boul fam. E sa vites sa ki ou pou roule la? Ou kone mo ena interview, interview bien inportan. Roul pli vit. Li tourne, li tourne. Waw, Likak. Waw! Ey! Wi, zoli garson. Wi, la to gagn travay la. Wi. Waw! Finalman pa fer per. Tre bien, tre bien. Wi, bonzour. Bonjour. Nou ena interview. D'accord. Vous êtes ? Misie Santosh e Popetlal. Misie Popetlal. Ekrir. Wi. Misie Popetlal. Wi. Popetlal. Wi. Très bien. Veuillez patienter à côté, s'il vous plaît. Hein ? Wi. Bonjour, je m'appelle Santosh. 45 ans, mais il n'y a pas de question. Damad Babou, ki ou pe fer? Mo pe repete seki mo ena pou mo dir. Ou kapav les mwa inpe trankil, silvouple? Mersi. Très bien, très bien. Bonjour. Bonjour. Bon. Monsieur Santosh. Hein, wi, mwa. Veuillez me suivre, s'il vous plaît. Bon. Monsieur Popetlal, on sera à vous dans un instant. Wi, mo'nn amenn bon gadiak pou zot la. Wi. Veuillez me suivre, monsieur Santosh. Wi. Bonjour. Oui, bonjour. Bonjour. Oui, bonjour. Vous avez emmené la lettre ? Wi, mo'nn amenn mo let, mo'nn gagn call pou interview. Ala. Mo bolfam inn donn mwa sa taler la. E mo'nn amenn mo CV tou, hein. Monsieur Santos, donc. Wi, Monsieur Santos. Santos. Au fait, nou pa'nn apel pou enn interview. Non, me interview travay, non? Non, non, pa ditou, pa ditou. Enn lot kalite interview, sa. Wi. Mo krwar ou pa'nn konpran seki li'nn ekrir dan lalet. Se enn interview par rapor a enn lanket ki l'ICAC pe fer de blanchiman darzan. Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur. Bonjour. Zot bien? Wi. Mo espere zot pa'nn manze la, parski mo'nn amenn gadiak pou zot la. Ou kapav donn nou let, ki to pe la avek sa, hein? Non, mo'nn amenn mo bann esantiyon. Esantiyon pou fer zot goute. Esantiyon de kwa? Savedir la, ena poule kroustiyan. Oh non, ekoute, ekoute, ekoute. Nou vinn la pou enn lanket la, misie. Nou vinn la pou enn lanket la. Lanket? E nou'nn bien presize dan ou let. Ou konpran, non? Non, me samem, mo zann pe dir mwa interview, pa pou interview sa. Non, pou enn lanket, apropo enn lanket de blanchiman darzan. Oh, non, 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 blanchiman, non, sa, non. Non, atann, atann. Kapav ena enn lot Santos ki res dan mem semin ki mwa. Non, me snack, ki ou fer kom travay? Mwa, mo travay dan gouvernman. Dan gouvernman. Wi, mo donn dite sa la, mo donn ti dite sa. Attendant. Wi. Attendant. Ou servi dite? Wi. Servi dite. Servi dite, pa donn dite. Non, servi. Ale. Blanchiman larzan. Wi, mo krwar ou pe fer erer la, hein. Ou ti kapav ramas ou bann esantiyon. TPW, silvouple. Oh non, me sa mo'nn prepare pou zot sa. Non, non, non. Ou kapav garde, apre ou repran li, ale, silvouple. Ok, wi. Non, me dabor, ou bizin konpran pou ki rezon nou finn apel ou la. Li dan kontex enn lanket par rapor a bann dibien, bann kiksoz ki ou finn kapav gagne se dernie tan. Sa, be, sa ou bizin get sa ek mo zann sa, Santos. Donk, eski ou ena kik biznes? Mwa, non, mo pena biznes. Non, me selman mo boper ena biznes. Mo boper Popetlal. Ki biznes? La, savedir li ouver snack, li ouver enn deziem snack, wi. Non, atann, atann, atann. Wi. Li ena enn snack? Wi. Depi kan li ena sa snack la? Li gagn 4 mwa par la. 4 mwa? Wi. Ki kote sa snack la trouve? An depi dan semin laba mem. Non, mem dan kwa semin, dan kontour la, la kote zot laba. Ki li vande dan sa snack la? Be, li vann manze, li fer diri fer, minn fer. E li bien kontan fer soz, enn begne krevet. Ou kapav dir nou ki ou fer dan lavi, ou? Non, be mwa, kone mwa, mwa enn pov ti retrete, non. Mo gagn mo ti kas, mo ti kas pansion. Kot ou ti travay avan? Mwa, mo ti pe travay labank. Labank? Wi. Ki labank? Mwa, mo ti sekirite. Sekirite? Wi. Me avan li ti ouver sa snack la, ki li ti pe fer? Non, me li ti soz, li pa ti pe travay, li. Ah, pa ti pe travay. Non, li retrete, li. Non, dapre dokiman, wi, snack la, so ladres, se ou ladres? Wi. Non, me parski li'nn demande, li'nn dir li enn vie dimoun san defans. Lerla, mwa, mo ti pe dir non, parski deza ena so ladres, li ve met so ladres, li ve. Me fer met sa lor non. Non, me la, mo fek ouver enn ti snack koumadir, trankil, konpran la, enn ti snack. Kot li trouve sa snack la? Me sa, li trouv dan sime kot Mosann reste laba, kot Santos reste. Kouma apel sa sime la, hein? Sa, sime ladres ki ena la, non? Royal Road. Royal Road? Ale. Sime la apel rout Royal Road. Royal Road. Wi, Royal Road. Me depi kan ou ena sa snack la? Li'nn gagne, savedir enn 4 mwa par la. Enn sel snack? Enn sel snack ou ena? Non, me apre, travay la pe marse, non? Lerla, mo ouver enn snack. Ou pa travay laba, ou? Mwa non, mwa non, mo pa travay laba. Mo deza ena pou travay, mwa, madam, ki finn pa travay laba. Eski ou kapav dir nou konbien inn kout ou pou ouver sa de snack la? Mo pou dir ou enn zafer, ou pa pou krwar mwa. Mo pa rapel. Ou kapav dir nou kot li'nn gagn sa kas la pou ouver de snack, dan enn ti period de tan koumsa? Wi, li ti pe dir nou so kas pansion. Me sa, tou sa. Me ki travay ti pe fer li? Me li pa ti pe travay. Non, non, so kas pansion. Ki travay ti pe fer pou li gagn pansion? So pansion vieyes ou Non, me sa mo bolfam mem pou kapav dir. Parski mo pa tro koz ar li, mwa. Bizin ekoute bien, zafer serye, mo redir ou, tou seki ou pou dir la, nou pou ekrir. Mo kapav kriye Mosann enn kou? Non. Non. Ekoute. Non. Savedir ou dir mwa de snack. Wi, apre la, li pe ouver enn restoran. Ki kote? Yer, li'nn invit nou, li'nn dir nou li pe ouver enn restoran. Ki kote? Sa, si mo pa kone. Se ou ki bizin reponn, nou poz ou kestion, se ou ki bizin reponn, ou zame pa kapav reponn pou ou. Mo kapav pran ti gadiak touzour? Non, non, non. Ok. Ale, nou koumanse. Bon. Ok. Bon, misie, madam, ofet, ou kone mo bien kontan zwe lekours, mwa, me vwala, mo'nn ale, mo'nn bwar enn ti drink. Lerla mo'nn zwenn enn dimoun laba, la, dimoun la inn vinn koz koz ar mwa, met enn ti dialog. Lerla li'nn demann mwa, be, trouv mwa mo vie, mo pa vie la, me selman li'nn trouv mwa vie. Li'nn demann mwa, wi, be, ki mo ti a kontan fer, koumadir, ki mo pa kapav fer. Mo dir, be, tou sa, mo travay sekirite, non? Be, mo ti anvi ouver enn snack. Li dir mwa, be zame tro tar. Ler la pou nou fer. Ou finn, eski, koumadir, ou finn fer enn renovasion, ou ki'nn amenaz snack la? Non, madam. Kisannla ki'nn fer sa? Non, be sa limem, mo pa kone, kapav ena so bann dimoun ar li, non? Eski ou kone sa dimoun la inn deza fer prizon? Manti. Mo soke. Si mo dir ou ki sa dimoun la, pa dir mwa. Lapolis ti aret li, ekoute. Lapolis ti aret li avek milion ladrog, inn gagn 6 an. Manti! Pa dir mwa, mo soke. Ekoute, ou pou pli soke ankor la. Ok. Be, atann enn ti moman deor. Wi. Ki ou ena pou dir nou? Non, me mo inosan ladan, mwa, madam. Inosan ladan? Wi, mo inosan ladan, mwa. Mwa, mo ti zis panse pe ed mwa. Mo zame mem kone kouma mo pe roul mo la. Non, enn dimoun pa kapav. Kamarad vini, vinn manze. E kan mo fer enn bon ti pla pou zot, sa mem tou. Savedir? Mwa non, sa bann zafer, non. Non, non, non. Ale, vini, mo. Get sa. Non, me zot pa bizin mo CV, non? Non. Non, non, CV, non. Boul fem. Bon, misie Popetlal, ou lanket pou zordi, li pe aret la mem. Mo kapav ale. Nou pou reapel ou. Atann. Nou pou reapel ou, nou pou relir ou lanket, ou pou signe. Kot ena koreksion, ou dir nou, e apre ki ou signe, ou pou ale zordi. Me nou pou bizin ou anouvo. Non, boul fem, pa pou interview, non, ni. Mo ti dir twa to papa bizar, wi, Popetlal, wi. Damat Babou, move problem. E ki ou'nn fer ankor? Apre 3 an, resi fini la, hein? Mo dan lakour. Inkrwayab, me frer, enn lavi sa. Dir enn sans bann la inn dir zot dibout temwin, sinon zot ti pou al ferme kouma sa lot la la. Trouve, boul fem, mo ti pe dir twa ena ferme ladan, to pa ti pe krwar mwa, twa. Non, aster la mo'nn kone. Wi, fou. Be aster la kone ki pe fer de. Kan trouv sipa ki dimoun pe apros ou, pe fer bann propozision sispe, kan res mwa ek dir non, enn mo ki ou gagn drwa dir sa, non, enn on, non. Ou pe koz pou mwa la? Kisannla ki vie dimoun san depans la? Normal ou mem, fouf, ou pa ti bon la, ou pran ou retret trankil la, pa kone ki lagratel nou bizin rode, fouf. E bolfam, to pa trouve sa vie Zak Mir la pe met nou dan trou? Ena rezon pa. Sa laz to'nn arive la, to bizin repoze. Normal. Get la mem la pa kone ki dimoun li vinn anbet twa. To'nn anvi manz gadiak, to dir mwa, mo prepare pou twa trankil, to vinn lakaz. Wey, to ena rezon, bolfam. Mo anvi manze, vinn lakaz, ou anvi bwar ou ti drink, vinn isi. Mo pou tinn avek ou. Fouf. Anfin, me bon, ayo, mersi Bondie, resi sorti nou depi ladan. Wouhou! Wow! Wey. Enn sans tou inn korek, nou pa gagn problem. Sa mem. Bizin kone ki pe fer, hein? Tre bien, tre bien. Bizin kone ki pe fer. Mintnan, vi ki pena tousala, zot inn reysi ramas dimoun la. Aster, mo pe al ouver enn snack. Eh, non! Me serye! Kouma zot kone, le 9 décembre, c'est la journée internationale contre la corruption. Et chaque année, l'ICAC organise une semaine d'activités pour sensibiliser davantage la population lor sa fleo la. La corruption, c'est une offense dont personne n'est à l'abri. E nou bizin kone ki nou pe fer. Pa bliye, check lapaz Facebook de l'ICAC pou ki zot gagn plis de detay. Anou dibout ansam kont lakoripsion.